早稲田大学2023年理工学部の英語むずすぎる。これはトイックでもむずいですね。今回もきちんと印を見つけるのが大事ですね。早稲田理工出身の数学の先生にですね聞いてみたんですけど、だから ABD でも揉めてるわけですね。マジでむずい。もうで始まりました、ムテチャンネル。さあやっていきましょう。早稲田大学2023年理工学部の英語講評行ってみたいと思います。むずすぎる、むずすぎる。取れるとこだけ取りましょうっていう感じですね。まあさすがに予備校3つが答え割れちゃうとかってさ、まあ確かに1つの選択肢ありえないんですよ。もう何度も言うんだけど、でもあとの3つはマジでどれってなるよね。やっぱそんなことが起こるのって早稲田理工だけなんですよ、マジで。まあ今年もね自分でめっちゃ頑張ったし、さらにはねネイティブにも一緒にやってもらったりもしたんだけど、それでもむずすぎる。ネイティブもやっぱわかんないっていうのは。はい、ではいきます。大問1が一番むずいんですけど、まあ皆さんの読んでもわかるやつからいきますか。下空処方中です。共通する5を選んでいきます。であとはまあアルファベット、これが当てはまるやつなんですけどね、まあ、そこは無視していきます。 An adaptation of music for different instruments than it was originally written for the なんとか of the heavy metal song was interesting. An agreement between two people or groups. The young couples living がなんとか disturbed their traditional parents っていうので、つまり上と下に当てはまるもの で最初に定義があって、次に例文があるっていう形なんですが、まあこれアレンジメントでしょうね。まあアグリーメントと言い換えられたりするし、アレンジっていうしね、曲に関してはね。はい、次。To be supported strongly with evidence, the theory was not なんとか in reality.で、to make an electrical connection with the earth. The laboratory equipment needs to be grounded ですね。そう、これさ、grounded しかないじゃんって思ったんだけどさ、いつもこれ出題されるとき、ED 系って ED ってついてくれてんですよ、後ろに。でも今回ついてなかったから、だから ground って選ぼうとしたらないって思って。でも、だから334311だから、ああ、これ grounded。になってんだなって思った。これだけはーってすげー悩んで、ちゃんと基づいてるとかって言うからね。 A continuous decrease in number, value, quality, the transition from adolescence to adulthood is accompanied by a なんとか in physical activity. ああね、これ decrease のね言い換えっていうのですぐわかるよ、ね。To politely refuse to accept to do something when 22 years old, hearts originally declined the invitations ね。はい、断るっていうのと下がるですからね。 A thing that is used to transport people or goods. Many studies investigated the effects of starting and stopping on fuel consumption and blah blah exhaust emission. Vehicle. はい。車両、乗り物ってまあ訳されること多いけどね。A way of achieving something. Sports can be seen as a vehicle for acquiring life skills. ね。はい。手段的なビーコーね。The direction in which an object faces, stacking interactions between planes will increase as they adopt a parallel orientation. ですね、direction だから、方向。A person's basic beliefs or reaction towards a particular subject. その方向じゃんね、これもね。People with common lifestyle orientations may form strong social networks. See, having a very sharp edge or point, the edge of the knife was... あ、これ出ることありますね。まあこれよりも下の方簡単だけど。Full of excitement or desire, the students were keen to start the experiments. っていうのと、そう、シャープであるっていうね、のもキーンですから。Select or choosy, some was very なんとか about what foods he would eat. まあこれよく私も使う表現ですね。See, an object considered separately from the rest, that...はい、particular ですね。はい、be particular about これにうるさいとかってやつね。で、だ特定のっていうのもあるからね。exposed by having the skin removed, inflamed and painful, her hands were なんとか from hard work. これ難しいと思う。で、uncooked, unprocessed or unrefined. これかな、簡単だな。some people refuse to eat raw fish. はい、生の。で、その raw っていうのにはヒリヒリするみたいなね、そういった意味もあるので。まあ2個目でわかるかな。cute. to prove that something is true or usefulThe model has been validated with experimental evidence. Not obsolete or expired yet. This ticket is still valid until the end of the year. これはトイックでもよく出ますね。有効な。Of or inside a particular country, solar panels are expected to alleviate the power demand and decrease the dependency on nuclear plants. まあ、この国のドメスティックでしょ。次がほら、connected to home or family。だから簡単。Wetlands served a source of water for domestic and commercial purposes。家、家庭の。で、次、共通語補充ですね。完全なる。The empirical nature of search means that it is conducted following rigorous
scientific methods ね。rigorous はメソッドとかと相性いいしね。procedures。Our approach to raising standards for all children will remain absolutely rigorous。はい。アプローチとも相性がいい、ね。cornea is a transparent なんとか that covers the front of the eye。ああ、そう、目のとこにこうあるやつね。loud noise can damage the なんとか in the ear。耳のこの membrane、膜だよね。むずいな、こんなんね。A global solution is to make a simple text editor, not Excel, the なんとか problem with which to open these files. As they had not made their loan repayments for the past 3 months, the bank considers them to be in default. ね、はい。デフォルトの設定っていうのが最初のやつね。で、次が、債務不履行のデフォルトね。In 1885, European leaders met to divide Africa and drew up なんとか borders that exist to this day. これも選択肢見ないでもいける。An enactment protects tenants against なんとか treatment at the hands of landlords with respect to raising of rents. Arbitrary ですね。はい。恣意的なってやつね。勝手にやっちゃうやつですね。次は、We live in a materialistic age where there seems to be a glowing obsession with money ですね。これ、この間教えたな。はい。英会話の授業で。もう取り憑かれちゃってる。Allow young children to use the computer occasionally, but do not let it become an obsession. もうそれに取り憑かれちゃって、もうそれが泣きゃダメだみたいになっちゃいけないよってことね。パート3いきますか。パート3が多分わかりやすいよね。はい。まずは監視がどこに入るか、案が入るってやつね。A road map でしょ ?A map brightening at airfields. で、リアリティには付かないから。で、an extremely detailed map ですから、はい、1,2,4 ですね。最初、うちのね、雇ってるネイティブ、全部にああ入れてたけど、その後で、あれ、選択肢にない。あ、そうか、リアリティはいらないか。次は、however ですね。これ逆説は簡単だったと思いますね。そのマップ、useful じゃないよ。でも、なかったら、lost。だよ。次は secondary roads ですね。まあもうメジャーの方がなくなってマイナーですね。だから。Delimit our ability, eliminate materiality and limit our ability to find alternative routes. Routes って呼んで routes って呼んだりしますけど。はい。別のルートね。道。で、次は in short, we need to. これもよく出るけど全然難しくない。we need a map っていうのは。で、portraits reality and simplifies reality.ここのリアリティついてないじゃん、監視っていうので。In a way that best serves our purposes. そうですね。マップっていうのは私たちに必要な情報をちゃんと示してくれればいいわけですよ。余計なのはいらない。はい、続いて、正常問題いくかな。パート2の。まあ、これはそんなに難しくなかったかな。今年は簡単な方でしたね。まず、these activities で選択肢見て、aiming at ですね。動詞後ろにあるから、aiming at the identification and control を。はい、identification と control を並べましょう。まあ、普通は特定してからコントロールするからね。この順でしょ。で、次が counting system ですね。そう。their emergence as counting and 同じ ing 形で tallying。ね、はい、こう数えるわけですよ。こう線引いたりなんだりでね。Tallying techniques may have been a consequence of。これも分かりやすかったかな。アンドで同じ形並んでる。で、次、Household Administration apparently なんとかって言って、後ろに techniques useful と their systematic transmission and development possible っていう SVOC の形来るから、これ後ろに make 必要だなっていうの分かるんで。That led to the social condition that made symbolic techniques useful。ざっと説がかかって SVOC。っていうので分かりやすかった。次、early explorers and なんとかって。まあ、これも同じ形を並べればいいですね。explorers と travelers を並べればいいよね。で、動詞。で、encountering ですね。こう、出会う。indigenous cultures ね。その土着の culture。で、using these techniques。often interpreted their activities from a modern numerical perspective and believed their limitations of proto-arithmetic results from だだだだ。で、最後は challenge these beliefs and で、同じ形で began to study はすぐに繋がるし specific mental constructions で connected with っていう形で、これは非常にわかりやすかった。文の意味もわかりやすかったのでできてほしいなって感じ。極正序が終わった後は、行きましょう。分正序、段落正序です。今回もきちんと印を見つけるのが大事ですね。その1だったら、these materials が指すのは何で、2に born materials って来たから、あ、これ21来るなっていうのがわかります。もう。で、21になってるのが B か D ですね。この時点でもう2択です。で、3見て、these modifications って来てるから、modifications が来るんだなっていうのがわかります。で、4が all of this microscopic evidence っていうのが来てて、で、5が other marks って来てるから、その前に marks が来てなきゃいけないですね。だ
から35です。カットマークス、アダーマークス。で、6にサーフェスモディフィケーションズが来てますね。だからサーフェスモディフィケーションズがディースモディフィケーションズ。だから63が繋がるよね。だからそれら21が繋がってるもの、63が繋がってるもの、54が繋がってるものって言ったらもう B しかない。次が繋げやすいのがこの ABCD 並んでて CD ですね。This purpose ってあって、この目的っていう、これをやんなきゃっていうのが C の内容に書いてあるんで、CD で考えた場合に A でおしまい。あっけなかった。はい。細かいことやってたらね、切りないんだよ、これ。これだって言ってもう判断しないと。非常に厄介ですよ。では続いて4いきます。論理学的なやつですよね。なんだっけ、サバイバーバイアスだった。サバイバーバイアスの必要十分条件は何みたいなんで。で、他のメンバーのことを気にしないのがそのバイアスですから。だから、えいってなるよね。で、プラスのテクスト読んで、Which of the following is and are true ってなって、これ3が絶対合ってるからさ、3が入ってるのが D しかないからもう終了だよね。全然1に読まなくてもいい。次が Missing evidence suggested by the phrase hardly based on evidence 証拠になってないっていうのは、リーダーシップポジションにいる女性たちの方が全く考慮されてない、出てないのね。で、同じようにこのね、女性がふさわしくないよとかって言ってる人たちも、そんなこと言ったって男性だってふさわしくないマネージャーズいるじゃんっていうので B 選べるでしょ。あとはもう選択肢が全然変なんで。で、次がサバイバーバイアスとのつながるわけね。サバイバーバイアスに当てはまるのは Asking successful athletes about what steps they took to become successful、 これは成功した人のところしか考慮しない。だから A、 生き残った人たちとかうまくいってる人たちとか、ね、そういうとこしか考慮しない。リーダーシップポジションでうまくいってる男性しか考慮しない、そういうバイアスです。はい、次です。この後ね、あの数学の先生と話すところではあるんですけど、この数式出ててね、アベイトメントコストだからどかしていくんでしょ、ダメージを。で、そのゴミのダメージをどかしてって、もうそれにかけすぎちゃったら、ゴミの量は減るけどお金は上がっちゃうんだよね。だからそのバランスを考えなきゃいけないんだよね。じゃあソーシャルオブジェクティブ、その社会的なコスト、結局のところかかっちゃうコストが、まあちょうどいいとこにしなきゃいけないんだよね。その A のソーシャルコストで、どかすどかすどかすってやっていくと、アベイトメントコストがこう上がっていっちゃうんだよね。まあその早稲田理工出身の数学の先生にですね、聞いてみたんですけど、7番に関してはね、その各予備校が B を選んでいるんだけども、違くないですかって言ってました。この数式とこの状況を考えるに C でしょって言ってました。The amount of pollution removed is squared でしょって言ってました。ただただ abatement costs を足してったら、それ別に at the increasing rate にならないじゃないですかと、こう、ゴンゴン増えていかないといけないのに、ただ合計じゃガンガン増えていかないじゃないですかっていう話でしたね。 moves from primary to secondary to territory っていうのは、これ1回2回3回ってどんどん除去していくんですね、このゴミを。まあ何でもいいですけど、でゴミを除去するのって1回目ってごっそり取れるじゃないですか、ゴミが。で2回目3回目ってやると、どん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 細かいものを取ったりするので、綺麗にしていくのが大変になるわけですよ。だからその分コストはかさむはずなんですね。だからこの2乗していって2ドルかかったとしたら、次はね4ドルとかっていう風にどんどんかかっていくっていう、そういうことをここは表してるんですよねって言ってましたよ。だからただただ足してっちゃってもグワンと増えないでしょうって言ってましたね。フィギュア1のタイトルは The Social Cost of Pollution in a Waterway ですね。水路のところで除去していくとき、どういうのがいいかっていうやつ。矢印のポイントっていうのは、これがさ、予備校答え分かれてんだけどさ、オプティマルポリューションアベイトメントじゃないの。だって154トンのとこがオプティマルソリューションって言ってたよね。だからここ154のとこを指してると思うから A だと思うんですけど、まあ詳しくはサブちゃんで。次がフィギュアの 1WPA が何を表してるか。 Some of the cost of removing some of the pollution then and leaving the rest、はい、残っているものの方が後ろだよね。そしていよいよ最大の一番難しいやつ、長文ですね。 Climate Change SCT、 そのサイエンティフィックナレッジを与えるのか、 CCT、 他の人のことを考えるのかみたいなね、そういう話でしたよね。Text 1、最初が CCT、 Which of the following could explain our beliefs about climate change? そうです。私たちは同じような周りのところにいる人たち、自分の所属しているグループのことを信じがち。で、SCT、What kind of people are predicted to think that climate change is a serious problem?
people who make effort in their decision making ですね。これはプロセスがなんかシステム1とシステム2があって、システム2の方は more effortful って言ってたよね。そのちゃんと理解しようとするだかなんだかだよね。science literate になるんだよね。で次は in SCT, which of the following、numeracy abilities is most likely to correlate with concern for climate change? The ability to interpret statistics and graphs. はい、scientific の方ですね。Etchew だからこれは avoid と言い換えられるんですけど、まあ今回はないんで reject。で CCT What kind of people think climate change is a serious problem? CCT の方で People who are egalitarian in nature Egalitarian は、総計だと知らなきゃいけないですね。この平等のっていう、こうみんなの平等のことを考えるっていう。次が SCT is supportable Demonstrate that Why is the finding insufficient to demonstrate that SCT is less supportable than CCT? だまあこの筆者は CCT 側の人間なんですけど、その人が言ってる理由が People who make decisions intuitively are more likely to accept the beliefs of the group they belongそうだ、自分が所属してる方を信じちゃう。そうだから結局 SCT 的なサイエンティフィックナレッジを与えたところでっていう話。で、この筆者側の方はデータは CCT だけでね。Our data supported the CCT。CCT の方ですかね。CC?で次は Based on the result, which is the best way to increase the acceptance of the seriousness of climate change risk? はい、これも予備校で揉めてますね、割れてますが、まあ、ええかなと思ったのは Teach people the importance of collective attention to individual needs この individual needs にって言ってたからね第8段落のところ Greater collective attention to individual needs って言ってるんだよねだからここだと思うんだけどな Q はこれ簡単に C でね SCT、CCT だけで考えても答えは出せるこの大問1ですらね分かれるんだよねこの後もっと難くなるんだよはい Text2 とのつながりを考えるやつで SCT でこう知識を与えたところで結局のところまあ割れちゃうと意見はですね。グローバルウォーミング、人間が原因だ、人間が原因じゃないっつって揉める。ね、日本でも、まあ、マスクって揉めてるじゃないですか。マスクだったりワクチンだったりね。でそういうサイエンスの知識が与えられれば与えられるほど、こう分かれてっちゃう。だけど、テクスト2は、まあ、確かにそうなるんだけど、この端っこの人たちはね。真ん中の人たちにはちゃんとそのサイエンスのナレッジ与えれば、ちゃんと説得できるんだよ、みたいな話が書いてあったりしてるね。で、その時にじゃあどうするのかって言ったら、encourage people to use various media sources. パーティザンメディアとかでね、なっちゃうと、ABC とか CNN の左側と、FOX みたいな右側のね、リベラルか、コンサーバティブかによってそれになっちゃうとかね。ポーラライゼーションしないためには、いろんなメディアに触れる。ことがいいんじゃないのって。で、テクスト2っていうのは、まあ、テクスト1に載ってることも受け入れてはいるんだけど、違ったパブリックスっていうのがいるんだよ。真ん中の人たちとかってね、のはいるんだよっていう話。あとはメディアの話とかもしてるし。ですが、Which of the following points do authors of text 1 and the authors of text 2 represent contradictory information? これが A ですね。Whether increasing scientific literacy, knowledge of scientific consensus increase polarization ですね。だから、ポーラライゼーションっていうのをテクスト1では、サイエンティフィックナレッジあったらば、ポーラライゼーションですね。二極化が起こっちゃうけどって言って、けどテクスト2ではいやいや両極端の方はそうかもしれないけど真ん中あたりの人たちはそうじゃないよっていう話で問題のテクスト3ですよ最後これがもう揉めに揉めてるわけじゃない答えわかんねえって言って何回読んだかね。で、How can the gap between conservative Republicans and the liberal Democrats mentioned in text 3 be bridged according to the author of text 2? はい、どうやったら、リパブリカンとデモクラットの人たちが、こう、橋渡しできるのかって言って、だから A、B、D で揉めてるわけですね。マジでむずい。By showing the existence of different publics。真ん中の人たちがいるってことを示してやる。Different publics がいるってことを示してやる。まあ、これなんじゃないかってうちのネイティブは言ってましたけど、B, by highlighting a scientific consensus. サイエンティフィックにこうやってコンセンサスがあるよっていう風に示す。だ真ん中の人たちだったらそれはいけますよね。真ん中とか左とか右にすごく寄ってない人だったら OK。だこのコンサバティブ・リパブリカンズとリベラル・デモクラッツって書いてあって、その人たちが真ん中のあたりの人たちのことも指すのか、それとももう完全に極端側のことを指してるのかってことです。極端側のことをもし指しているんだったら B は間違いですね。でもこの人たちが極端じゃなくて、こうスペクトラムの中の真ん中のあたりも指すんだったら B は合ってんだよね。それが分かんないんだもん、これだけじゃ。リテラシーは全然関係ないでしょ。で、explaining the views of each group。お互いのことを言って分からせるってことだよね。で、これは selective exposure のところを指してるわけでしょ。selective exposure じゃなくて、ちゃんと相手のことも聞いて分かってあげればいいんじゃないのっていうことなんですよ。テクスト2の最後の部分を読むんだったら、まあこれかなと自分は思ったんですけど、もし極端じゃなくて真ん中あたりの人たちのことをちょっと言ってんだったら B はあり得るけど、ヨゼミが A
で、可愛いが B で、寸大が D。これはどうすんだい。次、Which author's position is consistent with the first sentence of the second paragraph of text 3? Text 3の second paragraph っていうのは、scientific literacy のことを言ってるよね。これは、text 1の人が言ってたんで、A。で次が、text 1 and text 2, what kind of people are liberal democrats? Liberal democrats の人たちはどういう人か。これも分かれてるよね。System 2 judges なの?よく考える。Liberal democrats, egalitarian, communitarian じゃないの?これはもう背景知識で言っちゃってるけど。D じゃない?まあ、これも割れてんですけどね。まあ分からんよ、マジで。マジで分かんない。もうマジで辛い。もうめちゃめちゃ読んだ。まあ分かんないんだよね。河合のネイティブ、もし僕が担当してた頃と変わってないんだったら、すげえ手抜きでやってるから、あの人。全然ちゃんと読んでないから。だから当てになんないしさ。別の担当に変わってたら当てになると思いますけど。いや、だからうちのネイティブも何回も読んだけど、決定打がないって言ってたんで。いや、こんな問題を出してどうするのさ。文句言えないしさ、ずるいよね。それで、早稲田側ってさ、チェックしてんだよ、予備校の回答さ。それで、ここの予備校はよくやってるな、とかね。いろいろやってんですよ。辛いということでした。はい、これからちょっと理系の先生と話して、いろいろ聞きたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。Thank you for watching.